Nyob zoo tag nrho rau tsoom saib los yog tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuj tsis muaj dab tsi thiab tab sis kuv yuav los qhia txog kev kos duab ua kab tus coj mus tso rau koj zaj dab neeg kom pom daim duab ntawd zoo zoo li uas nej twb pom txiav Tuam Leej Kuab los yog Ntxoov Yias kom mus kos ob daim duab zoo nkauj li ntawd coj mus txiav txuas rau nej zaj dab neeg, rau nej coj mus tso hauv YouTube yom. Rau nej cov uas tsis tau paub yog cov twb paub no los ho thov zam lub txim pub es kom peb sawv daws ho sib pab sib qhia tso rau hauv YouTube no kom muaj ntau ntau xws li lwm haiv neeg, xws li Thaib mus rau neeg txawv teb chaws tej ntawd yom. Ces ntej tshaj plaws koj yuav mus kos duab tau li ntawd no ces koj yuav tsum muaj lub kheej uas ntawm no. Koj yuav tsum muaj lub kheej no, yog koj tsis muaj no ces ua tsis laib. Ces koj yuav tsum tau muaj lub no ces ua ntej tshaj plaws ntawd koj yuav tsum mus rub tom Play Store. Ces tom Play Store ces koj nkag kiag hauv Play Store yom, ces koj mus sau li qhov nej pom kuv sau no yom, kuv twb sau ces nws tawm no. Ces nej mus sau no ces nws tawm los ces yog lub kheej no yom, yog lub kheej no ces koj mus tiv tab los yom, koj mus rub los siv ces kuv twb rub los ces nws muaj qhov tias pawj no xwb. Ces thaum koj mus rub laib los li ntawd lawm, ces peb nkag mus, koj mam li los xyaum txiav na, koj saib kuv qhov no ces koj mam li los xyaum txiav yom. Ces koj ua ntej tshaj plaws ces koj nkag kiag rau hauv lub kheej no. Thaum koj nkag kiag los nws zoo li no yom, ces koj mus rau ntawm qhov tus xaum no, koj taus kiag hauv tus xaum no, ces nws yuav tawm li no los ces koj yuav tsum tau mus rau puag hauv kawg nkaus ces kaum no tus maim npuaj puag hauv no, ces koj taus tus maim npuaj hauv no, ces qhov no yog qhov naj ciab yom, seb koj yuav xaiv qhov twg nyob ntawm yus xwb yom. Ces kuv taus qhov no, kuv xaiv qhov no, ces kuv los ntawm qhov OK hauv qab no yom, ces koj los OK li no. Tiam sis mas txog qhov ntawm no ces yog koj txawj tiab ces koj cia li teb li lawm xwb, tab sis kuv tsis tau keej teb heev, kuv tsuas yog qhia peb xwb yom. Ces kuv teb li no nws tsis nkauj ces kuv mus rub ib daim duab uas nyob rau tom Google lawm los lawm, ces kuv yuav mus teb raws li ntawd mus kho xwb nws yooj yim dua yom. Ces thaum zoo no ces peb tsum tawm, peb kos ua dog dig no ces peb muab tau lub thim saum no, yog koj lwm yeej tau, tab sis kuv yuav thim xwb ces tau lub thim no. Ces yuav mus muab daim duab ntawd mus muab li cas yom? Koj mus rau hauv qhov uas tus lej ib es peb daim ntawv nyob hauv no, koj tib tau mus li no yom, ces koj los ntawm qhov uas koj twb pom lub koob thaij uas thaij thaij duab li no na yom, ces koj tib taus qhov no hauv. Thaum koj taus li no yom, ces koj yuav pom daim duab uas nyob ntawm no, ces koj mus xaiv koj daim duab li no, koj los ntawm qhov lwaj li no yom, ces koj los taus ntawm qhov me tiv ntsuab ntsuab ntawm no. Koj los taus li no tag ces koj OK, ces koj rov qab taus ib thib ntxiv yom. Thaum tau li no lawm ces koj yuav xav los teb khaub ncaws Hmoob no yom, yuav los teb xus khaub ncaws thiab yuav teb ntaj teb kaus mom rau kom nws khwv khwv uas tus Ntxoov Yias los Tuam Leej Kuab ntawd yom. Ces ntej tshaj plaws ces koj nkag rau tus xaus no na, koj taus tus xaus no. Cov no yog cov kheej uas siv tag nrho nyob rau hauv no yom. Tab sis mas qhov no kuv yuav teb ntej xwb ces peb taus tus xaus. Ces qhov no yog qhov uas koj yuav xaiv txoj xib es seb yog txoj kab ntawd koj yuav ua kom ko dub dub loj loj me me los cas nyob ntawm yus, tab sis kuv yuav ua txoj thib ob no. Ces koj los zoo li no ces koj los taus qhov no, taus qhov no nws thiaj rov qab ploj hauv. Koj tib taus qhov no nws ploj hauv yom. Ces yuav los teb lub tes tsho ua ntej, teb lub tes tsho qhov no na. Koj muab rub los ze ze no ob tug ntiv tes rub nws thiaj los yom. Ua no, txoj xib no zoo nkaus nws tsis dub heev ces yuav tau muab kho kom dub. Qhov no yog koj taus no thim nws rov qab los tom no yom. Qhov no yog yus txav thiab yus xaiv ntawd, tab sis yog yus tsuas ntawd yus cia li taus kiag no, koj cia li taus kiag no na yom. Taus kiag no los yeej tau, ua no los yeej tau. Ces koj cia li taus kiag qhov xim dub ua no. Ces koj rov qab taus los ntawm qhov no ces nws ploj rau hauv. Qhov no txoj kab no yog txoj kab, yog nws pom zoo li no ces koj yuav tsum tau txav qhov no, qhov no txav no ces txoj kab loj yom. Qhov ua no ces nws dub, no ces nws dub na, koj txav nram no ces nws txho txho lawm ces koj txav pem no ces nws thiaj dub dub tsaus tsaus li yom. Ces koj txav no ces nws dub dub no ces koj yuav tsum tau ua kom kawg kawg, yog koj tsis ua kawg ces ib pliag koj nchuav xim nws yuav nyob tsis zoo yom. Ces txav kom dub dub zog pem no. Nws ua lub tes tsho li no, ces los ua lub tom no thiab yom. Li no, qhov tshaj no ces ib pliag koj mam kho lwm na. Lub tes tsho qhov no, kom ploj li no thiaj li yom. Ces qhov no tsis tau zoo ces tsum tau kho li no thiab. Qhov no tsis tau dhos ces tsum kho, yog koj tsis kho kom nws txuas dub dub no ces ib pliag koj nchuav xim rau ces nws yuav tawm sab nraud lawm, yuav tsis zoo nkauj. Ces lub taw riam no thiab yom. Ua li no, qhov no thiab. Qhov no ces teeb lub ncej tsho saum no yom, qhov no mas yus muab txav los ze no kom yus teeb yooj yim xwb. Yog koj ua deb deb ces tsis tshua zoo no yom, ces yus ua kom yooj yim rau yus lub tsho. Ces teeb lub tsho li no yom. Teeb lub tsho tau li no ces teeb txoj hlab si thiab. Txoj hlab si li no. Yog thaum koj ua li no nws nkaus tsis nkauj, koj xav lwm los tau, tsis xav lwm ces koj yuam kev no ces koj cia tau lub thim puag tim no, puag tim ces kauv sab pub saum no. Koj ib tau no ces nws paws yom. Ces rov qab ua kho teeb rau ib lwm ntxiv. Ua zoo nkauj zig zog rov qab tau thim yom. Li no, ces ua li no thiab. Ces ua txoj hlab si qhov no, ua qhov no, muab ua lawm loj dhau, tau lub thim yom, kuv muab ua txav puag no ces nws loj dhau na, tau lub thim puag tim no, paws. Kom ntev zog no, kom ntev zog los zoo. Nyob ntawm nej thiab yom, qhov no thiab nej xav teeb zoo nkauj ces nej yuav tsum maj mam siab ntev na, tab sis kuv qhia nej ces kuv los ua do di li no xwb yom. Nej xyaum ces nej ua siab ntev zog teeb nej thiaj zoo nkauj. Ces teeb lub kaus mom thiab ces tej qho tshaj tshaj ib yam li tej qhov nyob no ib pliag peb mam kho lwm peb mam tso xim rau nws thiaj zoo nkauj yom. Ces teeb lub kaus mom, Ntxoov Yias lub kaus mom ntawd mas yuav tsum, tua lub kuab kaus mom ntawd mas yuav tsum tau kho kom nyuaj zoo nkauj zog yom. Tsis zoo ces tau lub thim, tau lub thim thiab ntxiv. Tes nplua heev thiab tshuav lawv qhav heev. Kho no, kom haib no ib teg mam li kho hloov tsis zoo. Thaum nej teeb lub kaus mom li no lawm yom, ces peb mus lwm cov uas tej yus ua tshaj tshaj no, tab sis txhob rov maj, peb mus teeb nrab ntaj tso yom. Teeb nrab ntaj ces muab ua txav los kom ze no, teeb nrab ntaj tso, rub los ze no, mas teeb nrab ntaj thiaj li zoo yom. No ces muab qhov no kho kom me me zog thiaj li zoo nkauj. Qhov no tso kom dub dub no ces tib no teeb txoj khaub hlab liab. Tau lub thim yom, tsis tshua qhav ces tau lub thim. Qhov no yog txoj khaub hlab liab yom, ces rab ntaj, ces qhov no yog tej nrab uas ntaj haib haib no. Xyaum teeb ces tsis tshua nkauj thiab, ua qhia nej ces ua dog dig ua ntej xwb, ua tias siv sij hawm ntev ntev thiab na. Yog koj taum ntev ntev no nws ua li no ces rov qab los kho xim qhov no kom ua xim dub. Koj ua xim nub zaj qab tau qhov no, ces koj mam los kho rab ntaj. Tau ntev ces nws ua no na, pib ua no ces rov qab tau los qhov dub dub no. Rab ntaj na. Tej qhov tsis zoo no ces ib teg mam li kho na. Tej peb mam li los lwv ua ke yom. Mam li los lwv rab ntaj ua ke. Thaum no, thaum peb teb ntoj tag no ces peb los lwv ces peb los taus ntawm tus xaus ntawm no dua. Taus qhov no ces nws tawm lub yas lwv no yom. Yeej mus taus lub yas lwv no ces mus lwv cov tsis zoo na, koj mus rub ze no koj mam li lwv no. Lwv no yom, ces kho lwv tej qho uas rub ze na. Ua yug, taum thim, koj muab lwv tshaj ces koj tsum tau taum thim. Kho lwv tej qhov no kom nyuaj haib zog, tab sis mas qhov no nkaus tsis zoo ces muab kho, kho tso xim, kho txuas ntxiv. Ces rab ntaj no qhov no nkaus zij zog ces muab ua kom zoo nkauj zog no. Ces muab qhov no ua kom zoo nkauj zog no thiab. Ua no ces mam li muab lwv, muab qhov no lwv na, rov qab tau qhov no, lub yas lwv no. Ces lwv qhov ntawm no thiab. Lwv qhov no thiaj zoo nkauj yom, yog koj tsis lwv no ces nws tsis zoo nkauj heev na. Ua hniav thiab yom, tsis tau teb hniav, teb hniav thiab. Teb hniav kom khwv zog thiab. Teb no qab mus ntawm lub yas lwv no, ces mus lwv cov no na, yog koj tsis lwv ces ib pliag koj tso ces nws tsis zoo nkauj yom. Ua kom loj zog no thiaj lwv yooj yim. Qhov tshaj no los tau lwv ib yam nkaus na. Tej no mas nej yuav tsum tau, yog nej ua tso nej tus YouTube mas nej yuav tsum tau ua kom zoo nkauj zog na. Sis kuv ua no ces kuv yog ua zoo nkauj siv sij hawm ntev ntev ces kuv yuav ntev heev ces tsam nej laj laj saib ces kuv yuav ua pem dog pem di ua ceev ceev no xwb yom. Qhov tshaj no los yuav tau lwv thiab. Qhov no los tau lwv kom zoo nkauj thiab, qhov tshaj ntawm sab tes no tau lwv thiab yom. Ces lub kaus mom no los yuav tau mus lwv cov uas tshaj no na, ua kom loj no thiab, nws thiaj li so laib yooj yim, nws thiaj li ceev zog yom. Yog koj ua nws qeeb qeeb ces yuav so laib qeeb qeeb heev na. Ces kaum no los tsum so li no thiab. Lub taub hau no los koj muab so thiab, yog koj tsis so ces nws nyob hauv ces pov tsis qhav ces zoo nkaus nws tsis nyob sab nraum no na yom. Koj tsis tau muab so li no thiab, ces kaum no so li no thiab. Tau no ces rov qab los teb hwj txwv me ntsis tso. Teb ob tug hwj txwv rau peb yawg Kab Tus no tso. Qhov no ces pom tus caj xwb, lub qhov ncauj xwb yom. Hais tias lub qhov muag npog tas ne. Thaum tau no ces koj mus tso xim yom, ces kuv qhia peb mus nchuav xim, nchuav xim peb mus tha xim mas yeej laib thiab, tab sis tha xim ces nws qeeb qeeb na. Ces peb tau mus nchuav xim thiaj yooj yim, ces peb tau ntawm tus xaus no, ces peb los ntawm qhov lub thaam xim nej twb pom no yom. Peb los ntawm qhov no nej twb pom lub thaam xim, koj tib taus lub thaam xim ces nws tawm no ces koj rov qab taus qhov no yom. Ces rov qab taus qhov no ces thib no yus mus tso xim ua ntej, ces aus xim dub tso rau xuv khaub ncaws ua ntej yom. Ces qhov no nws muaj xim dub koj yuav pauv xim pauv no, tab sis peb ua xim dub ua ntej peb mus pauv yom, tso rau lub tsho thiab lub ris tas, ces koj los taus kiag lub tsho ces koj tib taus no hauv ces nws dub kiag os. Ces koj rov qab tib taus sab ntawm no, nws dub no yom, ces los taus lub ris. taum no, tib taum no. Ces nws tau li no yom. Ces thib no ces peb pauv xim, peb yuav mus tso xim liab, xim liab koj tau no, ces koj mus tso rau txoj hlab si no, ces koj rub kom ze no tib taum no, tib taum no, tib taum no yom, ces nws los liab no. Ces lub tsho qhov no yom, qhov no peb ua xim, xim dawb no los yeej tau, rau qhov tias ua xim xiav yom, ua xim xiav, ua xim xiav na, tau no yom. Ces koj rov tib taum qhov no, ua xim xiav no koj los tib taum qhov no, tib taum qhov no ces lawv xim xiav no yom. Ces lub tau ris hauv no thiab lub ceg ris thiab lub tes tsho ntawd ces pauv xim tshiab, ces ua xim ntsuab yom. Ces tib taum hauv no dua, ces koj los pauv qhov no, koj tib taum no ces nws ua xim ntsuab no yom. Ces los taum ces sab tom no, ces los taum rau sab ko taw hauv no thiab. Tau no tas ces rab ntaj, ntaj tsis nco qab muab kho ntej na yom. Ces thib no ces los pauv xim dub mus ua rau rab ntaj tso. Rab ntaj ua xim tsau tsau tsis tsawv no. Xim no. Ua qhov no xim dub no. Xim dub no rab hniav no ua hniav dawb dawb. Ces ua txoj khaub hlab liab mus tas tsis tau ua no thiab. Los tom ces khaub hlab liab no. Thaum nej taum no nws tsis pom qhov liab liab saum no na, ces nej los taum no ces kaum no, nej taum ces kaum no, kom nws liab yom, kom nws liab ces nej mam los taum lub no dua. Nej taum lub no ces nws no, taum txoj khaub hlab liab no. Taum txoj khaub hlab liab no tas, thaum tau li no yom ces pauv xim nqaij rau ko taw thiab tes tso, xim nqaij, xim nqaij ces yuav tsum tau koj tib taum no, no koj tib taum no lub xom no kom nws tawm no, xim nqaij ces ua xim, xim no xav. Ces taum lub ntsej muag no, ces taum sab tes no, sab tes no, ces taum rau sab ko taw no, sab ko taw no. Tas ces ib no ces tshuav lub kaus mom yom, ces peb mus xaiv xim ua lub kaus mom thiab. Lub kaus mom ntawd, lub kaus mom ntawd yog xim dub thav mab das no. Ces ab taum no, ces taum lub kaus mom, ces taum lub kaus mom ces tau no tiag. Ces peb mus sau ntawv rau peb tus kab tuam no, yuav mus npas thwv coj mus ua tso rau dab neeg yom, ces koj taum tus saum no, ces qhov sau ntawv no ne yom. Ces peb los sau ntawv. Ua cas tsis tawm qhov sau ntawv los tsis ua cas yom. Ces peb mus sau rau tom peb tej kheej txiav duab tej ub no tom nws muaj ntau ntau, qhov no tsuas yog qhov peb teb xwb. Ces thaum peb ua tau li no lawm ces peb xav npas thwv yom, peb xav npas thwv tus kab tuam no, daim duab no coj mus tso rau peb zaj dab neeg ntawd ces nej los taum puag tim ces kaum, puag tim lub lub xom ces kaum puag tim no na. Ces nej los taum ces kaum no, ces nej los rau ntawm kab thib peb no, nej los qhov no ces nws npas thwv. Thaum uas nws npas thwv tau li no ces nej mus saib tom nej lub kheej duab yom, nej mus saib tom nej lub kheej duab ces nws yuav tawm los nyob li qhov no yom. Ne, nws yuav tawm tus kab tuam ntawd los li no ces nej mam li coj mus txiav txuas rau nej zaj dab neeg tso rau hauv YouTube ces thiaj muaj neeg saib los yog thiaj, nej thiaj li muaj qhov tias kuv kuj ua tau li qhov kuv siab xav na yom, rau qhov yus tsis paub ces yus ua tsis laib cov duab li no na yom. Ces nej xyaum nej ua qhov tias yog nej tsis nkag siab ces nej tuaj yeem sau ntawv nug kuv tau kuv mam li qhia nej yom. Ces kuv tsuas los ntsib peb li no xwb. Thov nej ho pab tsa ntiv tes txhawb dag txhawb zog rau kuv thiaj muaj siab ua lwm daim rau nej tau paub thiab. Tsuas los ntsib nej li no xwb, sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip yom.